La porte d'un avion s'est détachée en plein vol, elle vient d'être retrouvée dans un jardin, voici ce que l'on sait. La porte s'est détachée peu après le décollage d'un avion d'Alaska Airlines, laissant cet énorme trou dans l'engin. L'avion, un Boeing 737 MAX 9 au départ de Portland, avait alors dû faire marche arrière en urgence. L'incident n'a pas fait de blessés graves. Un enseignant qui vit à Portland a retrouvé cette porte de 27 kg dans son jardin. La NTSB, l'autorité chargée de la sécurité des transports aux États-Unis, va l'analyser pour trouver les raisons de cet incident. Selon la BBC, l'avion faisait déjà l'objet de restrictions et ne pouvait plus effectuer de vols long courrier. Plusieurs pilotes avaient signalé la présence d'un voyant d'avertissement concernant la pressurisation. En tout cas, le lien entre l'incident et ce voyant n'a pas encore été établi. Depuis vendredi, plusieurs Boeing 737 MAX ont été interdits de vol aux États-Unis en attendant d'être inspectés.